Aginnarpoq taakku pisimasut aqukkunnaaraatigut, tassalu iperaasugut. Aamma aana alla: Qilak ataatartut ataqqiuk, nunarsuaq anaanattut. Tassanilu inuit tamaasa qatanngutitut isigikkit. Taakkua inoqatinut asanninnermut ataqqinninnermut taanna tunngavoq. Suli eqqillit oqariartaasianiippugut. Manni eqqissineq pinavianngilaq. Anersaakkut eqqissineq inunnit pigineqalinngippat. Tassa inuit tamarmik qamuuna eqqissisinnaginngooq, nunarsuarmi eqqissineq pinavianngilaq. Aamma aajuna. Aatanga oqarpoq: Nukissaaruttutut misigiguit, taava uummatit tusaajunnaarsimassavat. Tassanngaanniimmi nukissaq takkuttarmat. Tassa ima paasillugu immaqa ulapippallaarluta qamani uummaterput tusaajunnaartarparput taavalu immaqa qasorujussuarluta. Tassanimigooq nukissarput takkuttarmat. Unikaallalluni uummatip nipaa tusaasariaqartarpoq. Imaluunniit qamani ilorpiami tarnip oqariartuutaa tusaasariaqartarpoq. Aamma aajuna: Eqqillit upperaat nunarsuarmi pisut tamarmik siunertaqarlutillu peqquteqartartut. Aammalu inuit tamarmik nunarsuarmi pisassaqarlutik inunngortartut. Tassa tamavittagooq tamatta pisassaqarluta nunarsuarmi inunngortarpugut. Aamma aana: Illit qanoq pineqarusunnerlutit eqqarsaatigiuk. Asaterusukkuit asannigit. Ilumoorfigiterusukkuit ilumoorit. Ataqqitikkusukkuit ataqqinnigit. Tassamigooq tunniussatit tamarmik ilinnut utertussaapput. Takuat. Tulliuttoq ima oqaasertaqarpoq: Isumakkeerinninneq imaanngilaq ajortunik iliuutsinut akuersineq. Isumakkeerinninnerli tassaavoq ilinnut ajortuliortut uummaternik sunniisarnerisa unitsinnerat. Tassa imaappoq illit eqqarsaatigiunnaarpatit taakkua aammalu sunniisimatikkunnaarlugit. Aamma aana isumakkeerinninnermut tunngasoq alla. Ullumikkut ilinnut ajortuliortut qutsavigikkit nalusaminnimmi nukittuunngortimmatsit. Aarit. Ullumikkunnguit ilinnut ajortuliortut qutsavigikkit nalusaminnimmi nukittuunngortimmatsit. Aana eqqarsaatinut tunngasoq. Eqqarsaativit kinaassusilertarpaatsit. Misigissutsivit suut pisussat qaaqqusutut ittarpaat. Takorluukkavillu kinaassutsit pilersittarpaa. Eqqarsaativinngooq kinaassusilertarpaatsit, misigissutsit suut pissasut qaaqqusutut ittarpai. Takorluukkavillu kinaassutsit pilersittarpaa. Aajuna aamma utoqqaliarsaarsimasunut immaqa tulluartoq. Pisinnaanikuusatit pisinnaajunnaarsimagukkit, taava ilinnut nuannaartitsisartut aallutikkit. Takuat. Aamma aana, ullaakkut iternitit tamaasa nuannaartarit. Nammineq nikuissinnaagavit, nammineq atisalersorlutit, nerillutit, oqalullutillu. Inuuneq naassaanngitsuunngilaq, imminut mianersuugit, illimmi kisivit imminut mianersuussinnaagavit. Allammi mianersuunnavianngilaatsit. Una aamma ilisarnaq. Annerisat eqqarsaatigiinnarukku anniaannassaatit. Anniaativilli sumik ilinniartinneraatit eqqarsaatigilerukku, taava anersaakkut alliartussaatit. Tassa ila suna annerisaq, soorunami annerisaq annernartarpoq aammalu maluginissaa pinngitsoorsinnaaneq ajorluni ilaatigut, kisianni aamma eqqarsaatigiinnaavillugu soorlu annernarnera sakkortunerulersartoq, taamaammat allamut saalluni immaqa suna ingerlariaqqinnissannut pisumi tassani ilinniarsimanerlugu eqqarsaatigigukku, taava immaqa annernarnera annikillissaaq. Maannalu erinarsortunik tusassaagut, tassalu erinarsoqatigiit tusarnivissut Inngeratilikkut, taakku atussavaat Inuuneq tunissut ilinnut. tusarpagut erinarsoqatigiit Inngeratsileq, taakku atorpaat inuuneq tunissut ilinnut. Oqaatsinut eqqarsaallannartunut uteqqeriarta. Ilaanni ajugaasarpugut, ilaannilu ajorsartarluta. Ajorsarnigullu ilinniutigisarpagut. Ullaamut tunngasoq. Ullaami eqqarsaatip sumininnguugaluartulluunniit nuannersuusimaguni ulloq tamaat annaassinnaasarpaa. Aarit. Eqqarsaatit nuannersut nuannersunik nassataqartarput. Aamma una. Tunniutiinnanngisaannarit. Tassami pisut angusallu annertuut piffissamik tigusisarput. Tassa sivisugaluarpataluunniit tassa ima paasillugu anguniagaq, anguniagaqaruit tunniutiinnanngisaannarit qanorluunniit aqqut takitigigaluarpat pisussammigooq nuannersut ilaatigut piffissamik tigusisarmata. Aamma una suliaq nuannaralugu ingerlakkaangakku sulinertuttaarusunneq ajorpara. Aamma una inuunitsinni ataasiinnarmik nammattagaqarpugut. Taassumalu imarisinnaasai killeqarput. Taamaattumik ilaannikkut nammatagut oqimaappallaaqqunagit imaajartariaqartarparput. Taava aamma una. Picasso oqarsimavoq: Inuunerup isumagaa inuttut piginnaasap tunissutisiavik nassaarinissaa. Taavalu nassaarigukku nittarsaannissaa, atornissaa. Asanninnermut taava iserpugut: Sivisuumik aappariinniaraanni arlaleriarluni uimut nuliamulluunniit asannilersoortariaqartarpoq. Asanninnerup ilumoortup uummatit kisiat immerneq ajorpaa, aammali timit anersaallu immertarpaa. Inuit ilinnik kialaamik misigisitsisartut eqqaaniittarit. Inuit ilinnit millugaasutut ittut, tassa nukissanik tigooraasut, aqutsisuutippallaarnagit inuit ilinnik kialaamik misigisitsisartut eqqaaniittarit. Kikkut tamaasa isumagisinnaanngilatit, imminulli ilumoorfiginissat pingaarnerpaavoq. Aamma una inuunermut tunngasoq. Inuunerni ullut atorsimasatit peqqissimiffigeqinagit. Ullut nuannersut pilluartitsisarput. Ullut nuanniitsut misilittakkanik tunisisarput. Ullut ajornerit ilinniarfiupput, ullullu nuannernerpaat puiunaatsuupput. Pilluarneq ilinni aallartittarpoq. Apeqqutaanngillat qanigisatit, suliffiit aningaasallu. Illilli kisivit apeqqutaavutit. Inuit pilluartut qamani anersaakkut ineriartortuartuupput. Pilluanngitsut taakkuupput avatangiisiminnik pisuutitsiuartut. Buddha taama oqarsimavoq: Inuinngooq pilluartut qamani anersaakkut ineriartortuartuupput, pilluanngitsullu taakkuupput avatangiisiminnik pisuutitsiuartut. Aqqutit persuanartut taakkuukkajuttarput sumiiffinnut pinningaartunut aqqutaasartut. Aarit. Aqqutinngooq persuanartut taakkuukkajuttarput sumiiffinnut pinningaartunut aqqutaasartut. Taavalu aamma aana. Inuunerni nuannersumik angusaqarusukkuit takorluukkatit piviusunngortinniarlugit inuugit. Ullumikkumiinnermut tunngasoq tullinnguuppoq, tassa ima oqaasertaqarpoq: Pisimasut aliasuutigiinnarnagit qaangiutereerpummi. Aamma siunissaq puullaaqissutigeqinagu suli takkutinngilaq. Maannakkorpiaq inuuneq tunissutaasoq malugiuk kusanartunngortillugulu. Ajornaqaaq. Iliuutsit oqaasiinnarniit kimittunerujuaannarput. Perusutatit kissaatitillu perusuinnarlugit kissaatigiinnarlugilluunniit pisinnaanngilatit. Ilumoorullugilli upperalugillu anguniartariaqaritit, Amerikamiu Oprah oqarpoq. Paasisanngooq pingaarluinnartut ilagaat inuk siunissaminik allanngortitsilluinnarsinnaasoq pissutsini allanngortilaaginnarlugu. Ilaa qanoq pissuseqarneq aamma qanoq apeqqutaatigisoq tassaniippoq. Paasisanngooq pingaarluinnartut ilagaat inuup siunissani allanngortilluinnarsinnaagaa pissutsini allanngortilaaginnarlugu. Aamma aana pigisatit qujassutigisakkit taava peqarnerulissaatit. Piginngisatit perusutatillu eqqarsaatigiinnarukkit naammatsinngisaannassaatit. Aarit. Aamma aana assigiinngitsuuvugut. Assigiinngitsuunerput tassaavoq inuunitta pinnequtaa qalipaasersorneralu. Paasinikuuara inuunera nuannarigaangakku nuannersullu tappiffigalugit taava nuannersut amerleqqittartut. Taava inoqatinut kissaat. Qanortoq ullorissat aliasunnerit peerlissuk. Qanortoq naasut uummatinnguit pinnersunik immerlissuk. Qanortoq neriunnerup qulliitit piiarligit. Naggataatigullu qanortoq nipaannerup nukissanik tunilisit. Tassa uagutsinnut aamma taanna tulluuttarpoq, nipaanneq asimiinnerlu ilaanni nukissanik tunisisartoq arlalippassuulluta nalunngilarput. Taava aamma aana eqqillit oqariartuutaat, qinnutaat immaqa taamanna oqaraanni. Pinngortitsisoq uummatigut ammakkit, inuit akornanni eqqissineq iluarsiartornerlu ingerlateqqullugu. Pinngortitsisoq uummatigut ammakkit, nunarsuarmi tamarmi meerannguit isumassorneqarlutillu sernissorneqaqqullugit. Pinngortitsisoq uummatigut ammakkit, nunarsuaq taassumalu tunniussinnaasai sernigeqqullugit. Pinngortitsisoq uummatigut ammakkit, nunarsuarmi immikkoortitsinerit, annersaanerit ersiortitsinerillu unitseqqullugit. Pinngortitsisoq qujanaq ullumikkut ullullu tamaasa tunissuternut. Tassalu qinnut, eqqillit qinnutaat. Aamma aana. Ajunngitsumik pigaagamma suli ajunnginnerusumik perusulersarpakkit. Aarit, tassa ajunngitsuliornermut taanna tunngavoq. Ajunngitsumik pigaagamma suli ajunnginnerusumik perusulersarpakkit. Aamma aana. Unnuit taarnerpaalluunniit aqqusaaraluaraangatsigit seqineq nueqqittarpoq. Aarit, tassa eqqortoq aamma taanna. Aamma aana. Inuunerni atukkatik tamarmik illit nammineq aalajangiisarnernik aallaaveqarput. Angajoqqaatit aapparisimasatit aningaasaqarnerit sila ukiutit allalluunniit pisuutissinnaanngilatit. Illimmi kiserpiavit akisussaavutit, tassami aqquterni aalajangertakkatit toqqarsimasatillu nuannersuuppata nuanninngitsuuppataluunniit maanna ullumikkut inuuneraatit. Aarit. Aamma aajuku naatsunnguit. Ullumikkut ullut atoqinagu kingumut isigalutit tassuunaaqqissinnaanngilatimmi. Ullumikkunngu ullut atoqinagu kingumut isigalutit tassuunaaqqittussaanngilatinngooq. Aallakaatitaq tamaanga naammassinialissavarput. Neriuppunga oqaatsit tusarliunneqartut ilaannannguiluunniit atorsinnaassimassagitit. Nipilersukkamik naggasiissaagut tusassavarput Johanne Søholm Bille, taanna aasaq manna saqqummersitsivoq nutaamik. Saqqummersitaasalu ilaat tusassavarput ateqartoq Inuuneq atugaq. Qujanaq tusarnaarassi. Inuuneq atugaasoq unamminangaartoq atugaqarput peqqittugut. Inuit asangakkat qimaguttummi maani eqqaajuaannartigit. Nunami inuuneq aamma uatsinnut maani atukkatut qajassuutigut. Sanitsinni najuisuusut qujaffigiuartagassat asallugit pisaannartigit. Qujaqaanga ilisseqarmat immersueqataasut ullumikkut inuunissannut. Neriorsuut piujuassaaq tamassinnut aamma asangassi ilissinnguit. nunarsueqataasut ullumikkut inuunissannut. Neriorsuut piujuassaq tamassi.